Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kawai ke bang akwa ban pensyai dan ban kerpat hang lapor. Ia kinong sok snong joga jela jogi parot. Mentak ski poi praspa arpo pra pakis. Bat gabun ka bangila eksamen ngila pek bah kikis ki bangi praspa sidrot. Anding lawat bah history kalong kajing kalong bakitu ki badon ka milestone tom kamot ki badon ka sngo bayo kli. Lani ki jerho. Kaya ka bakila kalong kim salia yo mai lele na mangi bayo kli. Bat li pates su teng kiti teng sngo salia. Lani teng ki kwa ban muri namari otip ki brio. Tika bangi kwa ban kerpat na kalian ka surkar ta. Kalau bangi kerpat kalau ngiyaki way nong nong ban bapis ngoba namne sekpa. Habis pidon inu jing sngo bakadon ke jing shit ke jing jerho ke jing kriat. Lani kanu kono kasain hagabe. Sngo bahawan lerai nengkong kitang chulap pisiam ka bagong kata. Wat yang mixu hayin hasen som marwe hay jaka ba namya mix nang takabahar pa penting hakitukin numbers kenamba na kalian katim jogi head workers jungi kinyo banle ya kabadon kap ngakwa ban petip angdi ba menta na kalian ke surga nilabu kini dedicated line kabangini om ka war room helpline lani om be ka helpline. Bat kebangibu de su tan HDC office mentang la notify hakaway pakaway ka block headquarter. Hakaway pakaway ka block headquarter ngatrai playo ka do notification bat snow baha na kalian jo piki print and electronic media snow baha ban penkenmau ya kan ka line ka number syaki pajbak ng sosnong jo gejala. Batin sengau baha ban kenmau ban spelling that ya une telefon number. Balada don kanu ke bagi sengau ban phone sya une number kin nam larang phone complain knang ba ni na kali masurkan ni yo ban le ya ka badon kam. Bat kum mau pi ke notification kalami ndai su mentatang hadis hasil hanrei hak keleng jo ke jelam me kala jumi ni lambu ya une helpline ham ka way ka block headquarter jong ke jela megala joni baru ka way namar de tang leng ba kani bangila banjok thma ya une uknyam cipang kebentar ka ba ar ka bangakwa ban pensyai har ni ke jamit ndak kam ta cintik jong ki paiba nong sosnong jo jela ka joni ki beneficiaries ki bayo lemba jong ukau roshan ubangi om lemba jong kanika NFSA ka total ki nong sosnong ki bayo na jimetoy na kani ka scheme NFSA ki poi arthowela saupusan aja sispa saupusan ngut kabamut ka section jong ki baduk ki bejenja kala hap lepa ha kani kakatapari te lemba de jingrap jogo government of India na alian jogo sarkar jela ngala de penbena ban ngasupun ken maudian mentaka jami tolong bagi don bok sibun bangila menta ubenai ni ban ubenai ju nalor ba kiyo utu kau ubaki hapan seu lai tingka si kilo mentang ye ai susu lada kalong ye kabayo lai pusan kilo si benai hakador lai tingka kinyo su salai pusan kilo uta pada bomdon kamsi sinayaru na kementa ubenai me bat ubenai ju kabamut lemba jogan ni keski ngangit ken ki baduk ki bajenja la kumnu
ngin ya yo jing mentoy leng ba jing ngeski nam tau ni tunai ni ngapa berbetik ba ka jing sang nagi wholesaler sya ki le ki fair price shop dealers kalaya sekma don ki FPS ki balade sam ke lasam don ki bedang sam bat mentang la ong ru baya utu khau nagi wholesaler bakin lift no nang tau nai jun don ki lo wholesaler bila de lift lut berhoi mentas tam ben perkoi sya ki snong si thau leng ba jo ki FPS dealers dengan kuah pensyai ni nama don ke jing ya keren ke jing ketho menin ke bang ba tong iman se ambam da ngaja berjur don ki bas ngomong don ki bang ba long ko bakren ben ten re nga ong yepi kani kolong kathma ba yang i bro dei na kada ba nga sa ong la ka long yin at least lagi ye yok yu khao let's say ki jhur ki je na kam ta begin bang begin nga semua bon ba kata kadik betul kamu suai ni nama bangi hakaju kapor pat ketma kalau bangi dia pun ting kat bala ban penduna ya kaji sapriam une kenyang jimpang ubanangki una we kasni sya we pat kasni teki perlo let's say kidon di bamong kidon di besmosi kibadon kaji sngau de kumoi pat mereka mut ban ong bangakwa ban keren ben mereka ni kalau kejingkit lang mendai tak soka mendai we nong song snong na kejela ni ni don kejingkit lang na kabenta kani ka pandemic lani na kabenta kani ka club ka bawajia kla hapo kajela ni baru kawe ka bangakwa ban pen mau susu ni kalau ba dan don ni kejinya ting kejinya sumi hadir balayak na ukobe kabateng teng ki ong ki bor niam ki bor balang ki seng balang lane teng teng ki ong ki kasnom ka thawe ki bhai pasen ka batulong ki bakim ting ki sumi dengan apa ban ong bahakan ka por ka SOP kelaban mdei ban don ki ting ki sumi namal ba ya kamet gitu bayang na uneu kenyang jimpang la penbit penbiang haki hospital bakitu kibayang hayeru hab ban pentip segeneres PHC CHCs kenang baka healthy kan le ya kabadon kam bat hadin nanta ni IT haki bayi pasen hak bosnong gobor thau leni haki bor niam giba kher giba hab ban pendep ya kamet kabadang sa dengan buat banyak tu amne hadin ba menin likely badon ki brio ki barawan room syaka jela bejuni ki room syapa district jumi ki balese ki yang light nang ki nampo ka entry point te menta le don ke meeting ban ina ai direction na chief secretary saparo ki board district ke ba deputy commissioner ba ki SPs ba ki long ki ba fikir ki ban long vigilance more vigilance nak itu ke entry point bakarai kalau berliong bakit day ban check ya kawe pakwe kali kabangan siapo is hassles lani bandung habori boy namangi minta gitu nak lockdown nang tadi boy district minta gitu lockdown kim day bandung like no ki emergency cases lani ki don ki case ki ba warra e marbam kemari tambah yakata bukan long katku ka permission ka bagi yo na ki deputy commissioners but ki hak ban yak lemba katkum ka entry point ka bangi na government ni labu kata ka mga kuang ban pensyai hak di rapor but sa sisimpa ka mga kerpa kalong yakin nong sosno sa sisi jong ka is hasil pat kejela parokwe sim mentah ngin sim mentah ba mangi la diru ngin tip la se gide ki karya ki ba yo yu du jipa mereka ke ba mangi han ni le kalau ba ni sumhar dala di yaladi kata ke tu kamai ban yu i ngane tu pi ko bolse ke ban yu i mentah ke jin ba ki breu kita so positif ki long di press kata ke jamin tu ki teng ki du bersih ki basai ki bakalan teng poi syaka ki ba don kategori A
B tang katun ski poi sekasi poi sekali kai ka daw pelong ta namar ba teng kadon no ka jiti kata ka ban ong madia kun ban ong ba ngam ngade benjok ngai lu nang jipang teng kata ni te ka bang kwa ban kerpat hande ko sngoba don ka mesin ka baklan ban ya kun ngan yu thu ya pi ka jingrap na kalen di hospital ki doktor ki nurses kalong ka badon kam hlei ka badon kam tam kalong ka jingrap daladi yaladi leno i doktor bikin ai dawa ya pi posen sis ngiru lada ma pi daladi yaladi pila surenda rupa pi ong banga ni ngalaya lena manga ni ngala siton nganam la su ban kitu kemau du knyang jingpang na isya ni ubah handuk kata uban ong ba kalong inkyo ngatai doktor itipah kata ndai ban ong bulong inkyo ndai ong pi tam na ke jabi pagi mentan dalam seorang ngi perkat baru mentan bahkan bahasibun yaki hospital bakat balak itu positif cases bakin salang maka dia tersalah jauh teng kalau belum yaki bakin long mawe ngila ka balak mentaba ngila advice yaki hospital bakar yala ka balak dia salang para bah positif kenapa dia dong yayok mesin lang kuwe dengan ketat nama kata bakin lemdon ke mesin bandu jingkernen yo iru yo fikir mentang ba ka recovery rate mentang sini saus pakat kena ngimdai berusi kamu santo 20% kamu kibaklan ter dengan terpakai negara daw yakin nom sok snom jo ka is hasil sepat kejela jo we ngimdai berusi tang sio mo positif yo phi om manganyap no ngasung om kata bakla ngidai beru ke jingai ngidon nombu nom thau uba hajrom yaki eke barok ngimdai bandon ke jindu jingkermen ban ngidon lu rengkat kesoka katim joki doktor ki nostri kibat tresi tom med lampatski ban sumar terle ka taka jismar yoki kalau tangkum gobor griu mereka jinya kon go bakandu kalau be na kitu kinompang marwe teka bang kerpadu ikinong sok snong joki jela joka is kasir sebangi barok we Watlet habis dua. Kenaulen ya katim joki doktor skin nurses, katim ke health workers, kanu promote kibabri, kibasitom, kibadutia, kibaduden, kibayok positif kibabud. Denrei kim salia, nakamenta banyak tur persyak ikan kema, nakamenta ban penim yakin bensi kibakodo. Dengan tepat nak terdapat. Kipai ba masuk senong joki jela jeni barokwe. Jom ka is khase restori sngoha ya kaban bu haki jinduai marwe magwe bauble undon rengkat bagu jarap yani hata ba kum kani kecing kaba niya kanu ikren na sorsulo ngai snei di nom treje municipal kecil suku baklan ngene haka ba ki onna nlok suban kita ke sinduk na kadaw niya pon hadun dawan kita kinong pre municipal bagin ra kami bagin ra kesu lengo ki kamde ka SOP na ka health department ko very clear ba la kumnuru ya kamet ki bakla hospital latif ki hospital ban tiket fiwara ta kesu nama telah deklare makin song berkadawais kalau pasmu bahwa play kesu terlebih lain nata mampi itu ki bangun balik konten ki bahaya ka pasen lagi itu kiba balang lagi isno kiba deban ra kami ku pejulek macam mali kila balik tambah mentah mau kila reduce ya kacing wan kibril bat mentah balik hal konten ila o latest kalau sipong nei ko sipong nakakasam reduce kalau tang sipong balik barang nakam dai jite nakapaan o pidon kiba ting wan balik jite Kibang bombol boleh dijen, rengan orang yang ya kan dia rumah percaya kedah. Bangdai kan ini bante, utu boleh dijen kita boleh kumjul lagi. Dan nanti tu mina, dan lagi pada kini, ladai day si sen, ladai ki volunteer job senang, kita thai apa dia, kita akan yang berkuat 3 minit, 2 minit, dan nanti